Giêsu phải nơi sao xa này này xin gây tongo chu brai no ang nai sing tong na Giêsu phải nơi sao xa này này xin gây tongo sự brai no ang nai sing tong na nai sing tongo nai sing tongo chu brai no ang nai sing tong na na xin tongo na xin tongo sự brai no ang nai sing tong na Brung tong kai no kha tung ma ba kai si tong jao nương pha hay na no nương se ani afa nương se ani bochu nương se ani afa ani bocho Giêsu phải nơi sao xa này này xin gây tongo chu brai no ang nai sing tong na Giêsu phải nơi sao xa này này xin gây tongo sự brai no ang nai sing tong na xa xa có một thang na bay thang ni xa lo nương bay mà lại na nương se ani tong tha mol brung brung ni nương se ani tong tha mol brung brung ni Giêsu phải nơi sao xa này này xin gây tongo chu brai no ang nai sing tong na Giêsu phải nơi sao xa này này xin gây tongo sự brai no ang nai sing tong na nai sing tongo nai sing tong
Subraini kog nok namani se hamrini afa Salsale manai khati zaga chukha tong thai no Nasing jaga no bole bini kapang phiog Tongoi nai bobai lang mania motok no thubu Tongoi nai bobai lang mania motok no thubu Ring horui tongo nadi nadi ta khok song nadi jisu ni kora nadi nadi bu khok song nadi subrai ni kora Chini do pa kumai tong zak no ring horai tong go nadi nadi ta khuk song nadi jisu ni korang nadi nadi bo khuk song nadi subrai ni korang Subrai ni kog nok namani se hamri ni apa Salsale manai khati jaga chukha tong thai no Nasing jaga no bole bini kapang phiog Tonggai nai bobai lang mania motom no thubu Tonggai nai bobai lang mania motom no thubu Tripura orang sagni hani besar Oji sule cengo ring hori tongo ring manok nadi waisa O kunju no kachom di kisa O jora tong sani kaki pilya hake menago kelai nai salsa O komori thang nai salsa O kumawi thang nai salsa Tripura hani Tripuri dofa Changori khadiva Horam shahori ring horo jisu Kunju kai chongiva Ai chok jorani saljang sai paika Thuma se sadiva Hai di bayasa Hai di chalaisa Habawa thangai nani Subraini kog nok namani se hamrini afa Salsale manai khati zaga chukha tong thai no Nasing jaga no bole bini kapang phiog Tongoi nai bobai lang mania motok no thubu Tongoi nai bobai lang mania motok no thubu Auntie, auntie, mathagadi auntie. Among papa, ani langma belai no jungjalo kalaisa salbru no tekdomani tongo.
वानादिनो कायपर दङ हिन्दीजों सुरिलायनाय
shoyano ponobi jisu nung si mi se ani bukhano khachang rei mano Sini bekau tamu tong Saideman, Jolima, Naislema, Naiman Yangma, Kamerema, Budharna Musuma, Bunina Sak Niklaina Musuma, Akoro, Abotirakno, Hibia Sak, Jesuk Pano Suridi, Sandi, Kabui Hopung, Sapung, Sandi, Mangla. Sungsarni magpainay ka wansogri noro nai jasidi o takura bukura pai baby khaki filbi Sono ketengai jengjal rekewi phayui tongo. Sono ketengai birman phayui tongo. Tongke sebai chasarara chini bekhago phaisai tongo. Haifano kaitor sawosono takiriri. Ang norok bai tongo. Nei, au bo jengbai na tongo. Panane pailawo olang mani khorang panano naitonai jotto khapani takuktei bukuk sonang haina hai hamjak mantei chibaira witini pandawo lamsok japio belaike hambai narokno o panano nai nei mani bagi te kaitoni kokthai rokno khnaregei srengregei tomani bagi hambai taibo omhai khen naidi buskani salrogo bohakeno teibo phalaw tori lagoi manwana jengtini kai khnalainai jakaria bijab remsi neini tang sanismi tang bazarana tui kaitorno nokhayung bai hayungno snamo o sengsaro tongmani bebakno bonus namo asuk simia jengno chini bisingni borokno bo kaitorno snamo jengbini kok samatui tongnani nangnai bini musungtui khasapma bai poito khlai tongnani nangnai jesuk jengjal ayang yangni rongjagui phaifrubo kaitor bai tongnai rok mangsabo kirinani nangya tamhin ba kaitorno Katiri tonai. Kaitor ni besarokno kebengnai rokno kaitor se tamo khlainai khlaiya bose wan sugana jeng mangsawana thai kirei. O kok thaina tui jeng tabo kaham ke khnanani thangai tongo serengnani thangai tongo. Tamo ke phaidi resap mang tangsa sakang khnawi nalai bekhano tiar khlailai grana. Baya
Kanawi tongtanai kabani kicingno ang tinini olangmani khorang pandawo mathanai sa subrai Jesu Kristo ni mangkatharbai khapang yapari haina hai lam sok japhio kicing tinini pandawo ke chung khnalayo na tei siranglayo na wan shok layo na smai kasamni Jakaria bicabarayam chini ni tang sani smit tang ba jorano tiwi khnai tongtanai kabani kicing जों समाय कसामनि जाकारिया बिचाब्रायम चिनै वो ताबो फालाय tongo tabo बिलसकां खुक टाङै नालेग्रा सिवानो रेमचिनि तां सावतमा सैजाक दं अरो जों सैजाक नगो इजराइल न तैबै सुब्राय काइतनि हेलिकमा ककथाय नखायुं न फुवारनायसा हायुंनि याफां न स्नामनायसा फिया बररकनि बिसिंतै फलानो स्नामनायसा सुब्राय काइतर साव नैचिङरो सैजाक नगलायो हेलिकमा ककथाय आबो बुस न से होनो किजिं बरकनि साकाव बुस sok फाइखा आबोनो बरकनि साकाव हेलिकमा ककथाय खनाय दंदनाय खाबानि किजिं ओ कक दियारि वो जेरुसालेम चप्र खगुइ नाजाक मंगनो जों नुकनाय जेरुसालेम चप्र खगुइ यागो नाजाक मंगनो जों नुकलायनाय ते आबोनो आर्मेगदननि जबानो जेंसावै रनाय ओ ककदियारि काइतरनि आरनिनो sok फायो नों ओ ककदियारि न नरखे जाकारिया न से ताताल हमा क्लायनाय जाकारिया अरो सावो अमो सुब्रायनि ककथाय नै बो ताताल सावो नै आं खाकाया तामखे नों बो ककदियारि सामनो यासाकना नांनाय यासाकया हिंखेले नों ताताल ओंनाय नै आं खागो ओ बुतां जोंनो सानाय काइतर ओंखा बेबा न स्नाम नायसा नै खनावै दंदनाय खाफांनि किचिं काइतरनो ओ हायुं बाय नखायुं न स्नामो ते हायुं बाय नखायुं ओ जे तंमानि कथां तंमारक न बुहां वाफां बेबाग न बोन स्नामो बंखा खरकसा नखायुं न फुवारनायसा लपमं बिजाब न सैनायसा रेमचि चुकुनि तांसाव स्राय साव नखारो काइतरनि जोंसासा न साख्लायो हायुं बनि याकनि सामं न फुनुगो नै कुचुकनि बेबागनो काइतरनि जोंसासा न साख्लायो हायसे काइतरनि स्नाम जाक नै ते आबो बनि याकनि सामं नबो अमहाय नै फुनुगो हायुंनि याफां न स्नामनायसा ककथाय न तिविचों ताबगान सुलायनाय काइतर ओ हानो बररक तंजाकनाय नैनो स्नामो खनाय तंजानाय खापानि किचिं जों ताबक तंगै तंमानि हा हायुं आबो काइतर बररक तंगै तंजाकनाय नैनो स्नामो बररकनि बखा बिसिंनि फलानो स्नामनायसा नैबो जों थाइसिङाव खुक टांलायख्या ओहा साकाव आसोक तंनाय रकनि बिसिङाव बरकनो किसा आलकाकु खेस नामजाक ओहा साकाव बरकनो जतनि स्लाय कुचु कुगो रोंथानि सिथानि गियान तंथानि तमखे बरक सुवारि रक बाय बाक्सया सुबारक माले बरक रक काइतरनो स्नामनायसा हनै ओ बतां बेलाय नायथकमाखे जोंनो काया फुनुखा खनाय दंजानाय खापानि किचिं काइतर न नों तापकदि काइतर न नों लब यातांदि सुरि यातांदि तामनि हिनबा नखायुं बाय हायुं न स्नामनायसा बो हाम याबो ख्लायमानो सकमर उपायमानो आवन बागि जों बेलाय किरिथाय बनिको नावै तनानि नांनाय सुब्राय जिसु ख्रिस्ट न पयतो ख्लाय तनानि नांनाय आबो काइतर नायो काइतरनो बररकनि फलानबो स्नामो खनाय दंजानाय खापानि किचिं नों जे मानैनो नों स्नामो हाम याबो नों ख्लायमानो काइतरबो आबो हायनो
kaham bo khlaimano hamya bo khlaimano kiridi kiching kai torno se nang suri di lob di poito khladi tik ke bono ya bo bebak thayo tongo tebo bebak no sibo nini bukha tamo wan sogui tong bo saimano kaham khe nang biang nai biang thang biang tamo khna bebak bo sio bono ilem te bono chini gyan khnai tone khabani kiching tabo ke chung Zakaria bisap rem chini tang ni o thanglai suana oro chung sijak nugo naidi ang bebak digi bebak dofani phaiching Jerusalem no lilak jakni khuri khlainai te Jerusalem chopro khogui yako najak phru abo Juda obu ngnai nei chora sijak nugo o butango wai nei Jerusalem kokthai khuk perjakha o beremo o kokthai wai chi khuk perjakha butango khe wai ni beremo khe wai chi oro chung Jerusalem no Kristoni arini samung homung ngma thai te yaphang khe nuklainai Jerusalem no busbai choprokhok jakmungni yaphang ngnai Jerusalem by Juda bopro choprokhok jaknai paithak ni salo choprokhok jaknai subra Jisu Kristo tekto kotor nei samani a tekto kotor ni jorawana abo ngnai amo tirok bebakne biskani salo se ngnai nyakho tamokhe abo chini bagui srungjaknai kotor ma rnai khnai tonre khabani kiching tekto kotor bopro jengnai chung saimano subra Jisu Kristo poito khlainai rokno ohani sakagui tlangmani yagulo bisisni romui tekto bai tekto kotor jengnai oha sakao apruna asukni jengjal nangbonai Zakaria bisap rem chini tang thao chung thanglai suni kiching oro chung sijak nugo a salo ang Jerusalem no bebak dofani helikma holong thai hai khlainai je borok a poja tuinai kasa kumuk ngbainai phia bono kebengui hayungni bebak dofana thansa ngbainai ni chungoro sijak noklai srai khlai sanatangke kaitor sao nung Jerusalem bai baksa tekto manchabanai hanaibo saranayo bo Jerusalem nei sakhe Jerusalem no se honai tongkha te kubun hanoya kubun thainoya bo sao Juda bai Jerusalem no nei bo Juda o tongnai Jerusalem no hise honai tongkha khnai tongjane khabani kiching chini kaitor a salo ang Jerusalem no bebak borong thani hilikma holongthai hai khlainai hi sao belai wana singsa omo hayade Jerusalem belai sring sorok thai na tabok te kamyung kasam abo tabok te asuk naithok akorok kari kharo tini Zakaria bisap rem chini tangburi thanglai suni chung oro chung sijak nugo subrai sao a salo ang bebak korai rokno sapraknai wanama singsakhe te kobor kwai jajak korai sakao kasanai rokno sapraknai te Judani bosungni sakao ang ani mokol tongnai phia dopharokni bebak nugia korai rokno imang charawi sapraknai nei chungora sijak srai kinnugo haino hai kaitor sapio a salo nei okok thaino o bijapno pairalaina sukang belai akaima singsakhe nung jagwana khnai tonai khabani kiching korai angkha chobani marise jepru korai nukia khe thango phia kanaisa angkha kobor nung hafar kathakse ngnai kaitor orosao jepru Israel no kebengui arirok phaipru bo borok no samungo chukya khlainai hanai Israel no kebengui
फाइनाय आरिरकनो काइतर सामंगो चुगिया ख्लायनाय करायरकनो मकल नुगिया ख्लायनाय कानायरकनोबो कबर ख्लायनाय नै काइतर साव जाकारिया बिजाब रेमजेनिनि तांबाव जों थांनायसोना और जों सैजागनोगो हाखि जुदाय रकनि तै फांरक बोखा बोखा बाय साबायनाय जेरुसालेमो तंबायनाय रक बाय थांनि काइतर सेंक्रा रकनि सुब्रानि थानिव आनि फान नै आ सालो जेरुसालेम काइतरनि बर रकनि ओ हावो तंबायनाय काइतरनि बर रकनि लेंला थाय नै आ सालो जेरुसालेम काइतरनि बर रकनि ओ हावो तंबायनाय काइतरनि बर रकनि लेंला थाय ओंसिनाय जेरुसालेमनि आ चप्र खगुइ यागो नाजाकमों आ जेरुसालेमो आरिरक बाबाय ब्रैनि फायलाय बायमानि आबोनो ख्रिस्टनि आरिनि सामं हमंनि बथाय तमके काइतर बरकनो केबेंनाय कसा कफा ख्लायनाय बरक जेफ्रु बोनो नरलायव तामनि बागै ब बरकनो अहावो तंफ्रु केबेंखा आबोनो जों बस्कानि पान्दावो नुकलायनाय खनालायनाय खनाय तानाय खापानि किचिं तबके जों जाकारिया बिजाब रेमचि नैनि तांदगो थांनायसोनो और जों सैजागनोगो आ सालो आं जुदानि तै फांरकनो बो फांवो हर हाय ख्लायनाय ते मथावो हर नांजाक हाय ख्लायनाय ते गाना गिनिनि बेबा बरकनो याग्रा बाय याक्सी फाइचिं तंबायनाय रकनो बरक खामरवी बायबायनाय ते जेरुसालेमो हायनो हाय बरक तंफाय बायफिनाय नैचंर सैजागनोगो जों जेरुसालेमनि ककनो सेताबो सालायवै तंलायवो बो साजाक सकांनो जुदा बाय जेरुसालेम थानसा नै फुनकुइ रजाक ते बो हायनो हाय आबोनो थानसानो ख्लायफिनाय तबके जों थांनायसोनो जाकारिया बिजाब रेमजेनिनि तांसनिबो और जों सैजागनो किचिं हाके सुब्राय काइतर सकां जुदानि रिनि नक तंमारकनो मथां फिग्रानाय थं फिग्रानाय डेभिडनि नकनि जोंससा ते जेरुसालेमनि तंबायनाय रकनि जोंससा जुदानि साकावो गथक जाकिया ओंया ओंबायना तै नैचंर सैजागनोगो खनाय तनाय खापानि किचिं सानाक्लायो जेरुसालेम मकल कुसु नुकजाकना चेंनाय तिनी बररक ते बररकनो मकल कुसु नुकबायो आंसाना नायमा खे हायसे किचिं जों जत्तनो आबो हाय मकल कुसु नुकलाय बायनायरक मांनो जाकारिया सावो तमुंनो सुब्राय बायथांनो जेरुसालेमनि थानि ते डेभिडनि नुखुंनि थानि साकनो सकां फुनुग्राखे हाके बरक जुदानि गोबां मा बररकनो मकल कुसु नुकबायो बरक सलायबायो ते माथायसिमानि कथमा काहाम रेमचि चुकुनि तांथामचिओ हायनै जों सैजागनोगो हायफानो तावकनि सकां रक बाक्सा बाक्सा अंक्लगो तंरक बायवानो फिया तावकनि अंक्लग रक बाक्सा बाक्सा सकां ओं बायवानो नै बरक सालायबायवानो अमहायखे खनाय तनाय खापानि किचिं जों जखावो सक लायवै फ्रुखे जों मासे मावाना लायबायनाय जों आरो सक तो थक सासे ओंजागिया आबो तै बररकनोसे जों आरो नुकलायबायनाय खनाय तनाय खापानि किचिं चोकनो हावो आसकनि करिजारक चोगियारक बैबे चेर जागियारक बरक से सगैनाय खरा कम्पा ते नुगियारक सगैबायनाय आरो जे सुब्राय जिसु ख्रिस्टनो पयतो ख्लायनाय साकनो सुमसकजा नै नाकारसानै जिसुनि थानि फायनाय बरक नार सगैनाय जों आरो सगै थथक नुगै थथक खे ओंजाकमानि बररनके जों आरो नस नुगैया खानाय अमहायखेनो जों जखा सगै बैला मावाना लायग्रानाय किचिं खनावै तनाय खापानि किचिं चुकनो हाव सगैनानि
lama khlai kaitor chno romani kha sobrai Jesu Christo boni songdari sajla khnai to jane kha bani kiching nang sobrai Jesu Christo no poito khlai di tei bo nono nini be bak sum sok tongmarok chaya tongmarok no nakari nono chokhawo sogui mannai aboti kathar khlairnai chung chokhawo noklai nai kaitor je borok no boni selengrok nei sinio a borok no bo samung tholmano kaham khe khlainai rok no chung aro nukuinai chung aro nukuinai je sobrai Jesu Christo ni thei kathar bai sujak borok no khanawai to jane khapani kiching nang tabo wan sugdi nini sum sogrok boni thei kathar bai sudi sujakha sujakya kaitor oro Zakaria bijabo srai ke sagrakha sawi rijak ang ani sakno puila judani thani phunugranai hakhe abo Jerusalem no David ni busharok no wansuk mangronai hanai tabake chung thanglai siwan Zakaria bichabarem chinani tangcharo asalo subrai kaitor Jerusalemo tongnai rokno phioknai te asalo borokni bisingo yakung rojong khonai rok borokbo David haina wngbainai tei David ni busharok kaitor no solnai subrai ni suari borokni buskang himnai bono kosol wngbainai nichungaro Zakaria bichap rem chinui ni tangchar seijak nuklaio khnawi tongnai khapani kiching David wngkha sengkrak nung a kokno poito khlaiyakhe boni busa Absalom ni koktumano naidi khuktangi naidi nang saiman nai David wngkha sengkrak se kiching khnai tongnai khapani kiching bahai khe bo a dophano piring poroi angjak dophano thumui buthu khlaikha te bahai khe bo Philistine songrok bai bo tongkha samung khlaikha chungabo khoktangkhe nuklaio sabano mole David no David wngkha khoroksa tuiphang thaichingo chung khnalaikha David wngkha khoroksa sengkrak nei tabuk oro chung khnalai phiokha David wngkha tuiphang nei sengkrak kotor tei kwbangma rungmung ganang ilem ganang David khnawi tongjani khapani kiching a salo chukya thakjak borok bo haino David hai ngnai boro soguiphru male chukhawo soguiphru David ni busharok kaitor hai ngnai nichung thaichingo khuknang laikha David kaitor hai wano angno Simon rana muchungo David ni bosongo ajai phainai khoroksa bose kaitor paithang khnawi tongjani khapani kiching a David ni bosongo ajai phainai wngkha sobrai Jesu Christo Masia David kaitor hai ngnai abono sobrai Jesu Christo bono David ni bosongo Mary ni nukhungo ajai phainaisa bono Bethlehem kamingo ajai phainaisa Mary Jerusalemo thangsawo naikoljak nani tamni hinba bo David ni bosongo klaio Joseph bo David ni bosong nino khnawi tongjani khapani kiching tamo ke sobrai Jesu Christo asai phaimano tui boni mungsa khlaijak nai kre borok Bethlehemo ongkhorui thanglaikha hake David ni bosongo Jesu asai paikha mathai simni kotoma kaham rem sani tangsawo chung srai ke saijak nugo omo Jesu Christo asai mani bosong bo wngkha David ni bosong ni David wngkha Abraham bosong ni nichung aro seijak srai ke nuglaibo smai katal omo haikhe phiok krawo bo David ni busa hnaise puila sajak krawo smai katalo soba sobrai Jesu Christo bo Abraham ni bu busla tamni hinba David ni sai yaphango sukango kaitorni chongjak Abraham tongo boni tui ke si David te David ni bising tui se sobrai Jesu Christo asai bo tamo ke David ni busa hnaise puila hanjagrao
khnawi tongnani khabani kiching changtaba khe Zakaria bicha barem chini ni tangsuko thanglai suana or chung sijak nugo haki a salo ang Jerusalem no kebengnai bebak dofano hamya khlaina saktharnai ni changro sijak nugleba kiching bebak phaiching ni ne ari Jerusalem no kebengna bagi phaiwana a salo bofro humale tekto kotor ni jarao kiching tamni bagi kaitor borokno phiokna naina tamni bagi kaitor borokno mothangna naina apru tamni bagi abono chung tangchi wo noklainai khaitona khapani kiching chini kaitor ongkha khairoknai kaitor maya ganang kaitor bo boni thani bakha ki philnai borokno bo mothang phinai yachak phinai tekto by tekto kotor ni jarao kwangma Israel dofa ni borok rok bakharak sajak borok rok sobrai Jesu Kristano masia nei sinewi bakha ki philei phaibai phinai aboni bagi borok na yasaki mothang phinai kiching singtini asuk no khnalai krasnai buskani panda malai lepisiona apro singte bo kaham salainai srungnai teboni hamar yachaklainai kaitor nangbai tonglang sithung hambai khapani kiching belai ke hambai o panano khalogui nai tomani bagai te kaitoni kok thairokno panna paya sakjora bukhawo chorogui tomani bagai belai ke hambai jeng tini ni pandani bising teibo kwbangma kaitoni kok thairok khnaragui srangragui manak laika aborokni bisingo kisisa jeng hai moito khlaiwi pandano mathakma bukhago thanglainai jeng tini khnai man laika kaitorno bebakno teidului tongo kom thingui tongo bebak phan bini thanio se sini thanio mangsa phan koroi jefro sini sakabo jengjal birman choprok jakmung phaibana jeng kaitorni thanio bukha berawi tonani nangnai kaitorno bebak nornai kaitorni nahormung musungmungno jeng kasuthai koroi chini bagui hamya angi thangana borokni phanno torjagyawi kaitorni phanno siseng torja kugnani nangnai tamhinba chini poitono nogui boi phan mannani nangana hanai jeng tini khnalaika phaidi okok thaini bagi jeng tabo kaitona hambai rolainai tei suriwi pandana mathanga bukha thanglai suana surinai kujo tonai china phakaitor nono belaike hambai nang nini kok thai bai hai tini ni pandani bising tui bukha srang romani bagui bukhawo phan romani bagui nono belaike hambai pandanai tonai jotoni ni bosarokno tini ni pandani bising tui nini kok thai manmani bising tui pholawo tori mannani logui mannani chubadi te aphakaitor nin thanio surio o pandanai tonai jotoni ni bosarokni podre pod nukhungo nangmangrok langmago nangmangrok tongui mano nung bebak ojon khe borokno jugalui redi apha te podre pod bemar kotor jengjal hagbengni phiyogui tongdi surima jisuni mungbai sana amen belaike hambai khapani takukte bukuk song jottono o pandano nai tomani bagui jeng buskani pandao hai malai laifionai te kaitorni kok thai kaham jeng khana laifionai kaitor nono nini nogo jottono tinini bagui hamari bai khobui tonglang sithung hambai Haidi thangnai panda Zakaria diari bijapni sungmarini saklaimung khnalaigrana thangnai pandani sungmarini saklaimung ongkha si murugna chugya khapangni kichi phaidi tinini sungmario hablaiwana tinini sungmari khe nokharokno phehelnai sabo hnai Zakaria bijap remchinoini tangsao sakhamung e Jisaya B. Subrayung C. Mosi D. Daud Khapangni kiching o sungmarini saklaimung khnaphongni damsnini bisingo no jungno A B C D bomo ongnai sahor baijadi chini number WhatsApp iba SMS khlaiei 8414859961 Sahor Prunorok ni mung ni kumabo si rohor ke belai no hamnai. Nung o pandano chajak na hane kha khlayo. Jungno miss call khlai di
हाखे नों बो कप्लाय ओंगे मानवानो kok naya borok ni langmawo hamsa mengkeri simia mas ma komor nai kok nanai borok ni langmawo ke hamsa mengphainai simia ayo kolok bo nanai
Nang liru
जिसु फाइनाय सालसा हानाय नायसिंगै तंगो आ सुब्राय नवानाय सिंतंना जिसु फाइनाय सालसा हानाय नायसिंगै तंगो आ सुब्राय नवानाय सिंतंना नायसिं तंगो सुब्राय नवानाय सिंतंना
Subraini kog nok namani se hamrini afa Sasale manai khati zaga chukha tong thai no Nasing zaga no bole bini kapang pioge Tongoi nai bobai lang mania motok no tubu Tongoi nai bobai lang mania motok no tubu Ring horei tongo nadi nadi ta khok song nadi jisu ni kora nadi nadi bu khok song nadi subrai ni kora Chini do fa mai tong zak no ring horei tong go nadi nadi ta khuk song nadi jisu ni korang nadi nadi bo khuk song nadi subrai ni korang Subrai ni kog no khamani se hamri ni apa Salsale manai khati jaga chukha tong thai no Nasing zaga no bole bini kapang pioge Tonggai nai bobai lang mania motong no tuwe Tonggai nai bobai lang mania motong no tuwe Tripura orang sakni hani besar Oji sule jengo ring hore tongo ring manok nadi waisa O kunju no kachom di kisha O jora tong sani khaki pilya ke bunago kulai nai salsa O komori thang nai salsa O kumawi thang nai salsa Tripura hani Tripuri dofa Jangori khadiba Horam shahori ring horo jisu Kunju kai chongiba Ai chok jorani saljang sai faika Tuma se sadiba Hai di bayasa Hai di jalai sa Habawa thangai nani Subraini kog nok namani se hamrini afa Sasale manai khati zaga chukha tong thai no Nasing zaga no bole bini kapang pioge Tongoi nai bobai lang mania motok no tubu Tongoi nai bobai